Афтекты инсулин цӕуыннӕ ис, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕм ӕхцайӕ куыд фӕкӕсӕн ис, сӕ цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн сертификаттӕ райсын кӕмӕн ӕмбӕлы, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл дзырдтой Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразимӕ фембӕлдмӕ чи рбацыд, уыцы адӕм. Премьер-министрмӕ ӕххуысагур сӕмбӕлдысты дӕс адӕймаджы. Елхъанаты Эльмирӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ бон нӕу инсулин райсын. Уымӕй уӕлдай йӕм туджы сӕкӕры бӕрц сбӕрӕг кӕнынӕн сӕрмагонд кусӕнгарз дӕр нӕй. Роберт Агаджановы та хъӕуы цӕстыты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕг дохтыры ӕххуыс. Дигорайаг Гӕзӕлты Маринӕ ракуырдта йӕ сывӕллоны цӕстӕн операци скӕнынӕн баххуыс кӕнын. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ операцийы фаг ӕхца ссардтой, фӕлӕ сывӕллоны ӕндӕр регионмӕ аласынӕн сӕм фӕндаггаг, стӕй дзы цалдӕр боны фӕцӕрынӕн фӕрӕзтӕ нӕй. Марико Булаташвили ӕмӕ Шотаты Замирӕйы та ныр сӕ цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн сертификаттӕ райсынӕн рады лӕууын нал бахъӕудзӕн. Тускъаты Таймураз сын баххуыс кӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдта.